dan Yep. waktu. Silakan. All right. So, hi everyone. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Miss. Yeah. Are you doing great, guys? Right. So, I hope you all are still healthy and doing well today. Okay. So, wait up. Let me give me a second. Okay. Okay, so glad to see you all today. So Alhamdulillah, we still have a chance to have the class today. In how many meetings? Yeah, we have done around 15 and more meetings, I think. So yes, I hope you can capture some of, yeah, at least 50% of my explanations or the material that I have shared till now. Okay, so continuing yesterday meeting, today I'd like to share you still about structure. So today we're gonna do kind of exercises, review from the last skill, which is verbs agreement. So for the warming up, if you still remember, last time we discussed about verb agreement, that verb supposed to be agree with the subject, and then there are several next is verbs agree after expression of quantity. Ya, itu that is like most, all. Nah, itu ya expression of quantity-nya, and then make verbs agree with the inverted verbs. Sorry, make inverted verbs agree. Nah, and then the last is makes verbs agree after certain words. Nah, certain words-nya ada seperti everybody, nobody, no one, something like that. So yes, I'm gonna share you kind of review now. Review exercise, ya. Right. Can you see it clearly, guys? Bisa kelihatan ya? Bisa. Okay, good. Okay, so yes. Please, you can do that first, number 1 till 10, till 5 dulu. Itu yang kelihatan.
Somebody wanna try maybe? Number 1A, ma'am. Number 1, A. Kenapa? Sudah ada subjek, Mm-mm. kurang verb. Kurang verbnya. Iya, Subjeknya yang mana? bis. Bis. Bis, yakin ya? Oke. So, jadi jawabannya occur ya, yang A. Iya, ma'am. Iya, Miss. Yes, that's true. Right. Okay, so number 1A. So, type of questionsnya di sini sudah mulai random ya, which is written expressions and also multiple choices. Jadi kita sudah mulai try to analyze which one is the incorrect words atau dicari jawaban yang salah ya. Start from number 3 itu. Okay, so number 1, yes, it's a. What about number 2? Sama. Somebody wanna try number 2? Is it difficult? Number 2? Maybe C, ma'am. C, home ya. Why? Karena Hmm, kurang subjek aja. Kurang subjek aja. Nah, verbnya yang mana? Have. Have, that's great. So, the real verb here is have. Nah, kan sudah tahu kalau have itu subjek. Sorry, verbnya itu have, berarti subjeknya itu harus bentuknya singular or plural. Plural kayaknya, ma'am. Plural kan? Nah, kalau a home. Home singular. Berarti delta, Right. ma'am. Jadi kita harus mencari subjek kan di sini. Nah, subjek yang sesuai dengan verbnya have itu yang mana jadi? Delta. Delta, that's right. Homes ya. So, heated di sini it's not a verb ya, it's adjective. Adjective. Wait, okay, number 3. Number 3, 4, 5 ini dicari yang kurang tepat ya dari
kalimat tersebut. Somebody wanna try? Kita lihat ya, let's take a look. So the sentence used here, each number in a binary system are formed from only two symbols. So ada kata each ya. Jadi if you still remember every sentence that is start with each and then anybody, everybody, every, la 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 la. So the subject is a singular, right? Sorry, the verb. Nah, ini a number in a binary. So ini kan berarti satu kan ya. The subject is only one. So verbnya harusnya is. Is. Jadi yang kurang tepat mana? Iya, bravo. Good. Okay, what about number 4? I'm sorry? Yang A. Why? Karena subjeknya apa itu? Yang plural, bukan singular itu. Ya, scientist ada S-nya. It means plural, more than one. Jadi harusnya kalimatnya gimana? Yang A. Yang A tadi? Yes. So, supposed to be are. So, that's why. Kok tulisannya apik banget ya. Are, ya. So, are trying. So, yang incorrect adalah yang okay, then number 5. Yang C, Miss. Sorry? Yang C. Karena Verbnya is harusnya. Harusnya is. Why? Karena subjeknya singular. Subjeknya adalah Singular. singular yang mana? The rim. On the rim of the, yes, it's only one ya. So harusnya is. Betul. Jadi yang kurang tepat adalah C. Okay. Good job. Okay, so
Let me clear all and then go ahead. Number 6. Okay, somebody wanna try number 6? Okay, somebody? Somebody, anybody? Maybe C, Miss. Number 6C. Okay. Why it is C? Seharusnya verbnya Have, karena objeknya advances itu. Great. So advances di sini ada S-nya, it means plural ya. So harusnya have. Okay. Great. You can go ahead into number 7. Anybody wanna try number 7? Maybe D, Miss. D, kenapa? Karena there are many itu kan banyak. There Dan are
There are many itu kan banyak. Harusnya involves. There are many frequently mentioned reasons why 1 out of 4 arrests Involves. involves-nya ini refers to yang mana? Because there are-nya ini sudah refers to here ya. Reasons-nya ini. Nah. Right? There are many, ada banyak alasan-alasan gitu kan ya. Nah, terus 1 out of 4 arrests. Nah, ini jadi involve-nya ini refers to 1, 1 dari gitu kan. Jadi harusnya involves ya. That's good. So the answer is D ya. Okay. And then number 8. Tisu basahnya adik. Anyone wanna answer number 8? Kira-kira apa nih? Maybe anybody else lainnya G? Ada yang bisa mungkin? Feel free ya, feel free to answer guys. It doesn't have to be something correct, no. Amy. Sorry. Number 8, kenapa? Harusnya were. Harusnya were because of what? Kepler's laws itu singular. Yes, perfect. Jadi laws-nya itu ada S-nya ya, which is adalah hukum-hukum ya, bentuknya adalah plural. So, harusnya apa? Were. Betul bingit. Oh, were ya. Oke, so incorrect-nya yang A. Oke. Go ahead. Number 9, maybe somebody wanna try? Maybe B, Miss. Number 9B because Supposed to be is. wow, that's awesome. Because of what? Only with a 2/3 vote. Itu 1. Perfect, yes.
So that is B ya. Karena subjeknya itu ada e-nya, which is only one, yaitu harusnya is. Oke. Number 10. Yuk, lainnya yuk. Somebody else maybe wanna try. Number 10, yuk. Siapa lagi yuk? Kira-kira yang mana ya? Somebody wanna try? Sorry, I cannot hear. Ada yang bisa bantu jawab? A, B, C, or D? Of all the evidence that has built up since the paper was published, there is no new ideas. Nah, dari sini kelihatan ya, because ini kan ngomongnya there is. Nah, harusnya berarti belakangnya juga singular ya, tapi ternyata kok di belakangnya ini ideas, right? Plural, banyak. Jadi yang salah adalah yang mana? B ya, harusnya apa? Area. There are no new ideas. Tidak ada ide-ide baru. So, correct answer is B. Okay. So, do you think which one is easier for you guys? Is it multiple choices or yang written expressions? Kalau Miss Eva sih tetap tim yang written expressions ya, yang mencari yang salah yang mana. Oke, so kita lanjut ya. Masih banyak nih guys. Latihan-latihannya nih. Nah, yang berikut ini review skill dari yang sama ya. So, regarding that our meeting is just only rest couple like 5 meetings or 6 meetings more with me, I mean. So, I'm gonna focus on next week if I still have a chance to teach here. So, I'm gonna give you more exercises actually. So we just like doing kind of exercises and then we take a look on the answers, something like that. It's because if I'm giving you the skill, I'm not sure that the time will enough. So mulai minggu depan kita udah yang latihan-latihan gini aja. And for I'll still give you like couple 2 or 3 meetings more for listening. Okay, number 1 through 5, go ahead, guys.
Somebody wanna try? Yuhu. Ini udah mulai dari yang skill, the very first skill ya. Okay, number 1, somebody wanna try? Halo. Oke, kita pretelin one by one ya. So the step, jadi caranya kalau ada kayak soal kayak gini nih, kita harus pretelin satu-satu dulu. Komposisinya kata tersebut apa begitu ya. Nah, kita lihat yang so let me ask you. Di situ itu kira-kira sentence with one clause or sentence with more than one clause? One clause. One clause. Taunya gimana? Karena yang di depan ini bukan clause ya, it's phrases, frasa gitu. Jadi klausanya cuma ya Robert Perry reached the North Pole on lalalala itu. So, nah where is the subject? Robert Perry. Verbnya? Reach. Right. Jadi yang di depan ini apa? Ya udah sembarang aja gitu ya. It doesn't have to be subject and verb. It's because it's not a clause. Jadi kalau kita pilih yang B, kira-kira benar apa enggak? Salah. No. Oke. Kalau kita pilih yang C, bisa jadi ya, it's because apa sih ya, konektor. Nah, terus kalau pilih yang D, Salah. bukan, karena kalau ada yang D berarti harus ada verb-nya kan ya, padahal di situ nggak ada verb-nya. Okay. And then jadi maybe the choice A or C. Nah, sekarang kita tinggal lihat konektornya itu apa gitu. Sorry. Ya, kata yang pas itu apa? Apakah after, apakah when? Kira-kira apa? Kalau after setelah ya, kalau when ketika. Jadi yang mana yang kira-kira pas?
After. After, yes. That's right. So the best answer is A. Okay, and then you can go ahead number 2. Dipretelin lagi ya. Subjeknya mana, verbnya mana, apakah ada, begitu. So, komposisi kata yang ada di situ apa? Apakah ada subjek? Musical. Musical instrument. Okay. The musical instrument subjek. Terus ada verbnya? Is. Ya udah, berarti kita harus mencari apa? Phrases. Phrases aja, right? Nah, kalau pilihan yang A, apakah boleh kita pilih? Tidak. Nggak boleh, because ada is called. Nah, yang B? Tidak, Nggak boleh, karena ada it is called. Nah, kalau yang C? Boleh. Bisa jadi. Nah, yang D? Bisa jadi juga. Nah, if you still remember, there is a skill about present participle and also past participle. Jadi kita harus membuat kata tersebut ditambahin ed atau ing agar posisinya sebagai adjective. Jadi yang pas adalah yang the best answer is C. Okay, thank you for helping me to answer. Now number 3, coba kalian sendiri ya. Somebody wanna try maybe number 3? Susah kah? Maybe C, ma'am. C. Kenapa kok C? Yang nyambung cuma itu. I like your reason, yang nyambung, Miss. Kalau dipaksa disambung-sambungkan. Okay. Adalah maybe somebody else wanna try? Other answer? Okay, so berarti sementara somebody answer C ya. So yes, let me try to explain you. Ini tuh if you take English faculty ya, ini tuh namanya memeretelin kata-kata gitu ya. Jadi so we need to find out which one is the noun phrase, which one is the core inti dari noun, inti dari phrase itu dan lain sebagainya. So alright. Nah, so let me ask you, how many clause in this sentence?
Ada berapa kira-kira? So there are 2 clauses ya. Jadi kan kalau 2 klausa kan berarti dia harus masing-masing terdiri dari subject and verb, right? Nah, sekarang kita lihat kata yang pertama, one problem. So this is the subject. Nah, terus ada lagi nih Miss, they are, kan gitu. Nah, berarti ini subject terus ada verb-nya lagi, gitu kan ya. Nah, Iya. Nah, ya sudah, berarti kita cari pelengkap atau verb dari klausa pertama, toh. Ya udah, ketemu deh. So, satu-satunya dari A, B, C, D, it's only C yang ada verb-nya. Verb. Udah deh, gitu. Oke. And then number 4, panjang ini number 4 and 5 ini ya. Coba kita lihat one by one. Kita pretelin ya. Lalala of economy cycles been helpful in. Nah, itu kira-kira ada berapa clause? Kalimat ini ada berapa clause? Tuh. Ini ada komanya kan ya. So, di sini ada been. Nah, itu juga verb-nya. Saya tulis begini. Terus ada they, subject, terus would have been used is the Verb. right. Jadi kita butuh apa? Subject. Pelengkap Subject. Subject, right? Yowes ini. Jadi yang mana? I. A. D. A. Apa delta? E. Yang A ya. Lainnya mungkin? Sholat. D maybe. D. Kenapa kok D? Yang kenapa kok A? Jadi begini guys. Sudah benar ya bahwa kita memang harus mencari pelengkap dari subjek. Right? Tapi perlu diingat lagi. Pola yang di klausa kedua ini they would have been used. So let me share you. Jadi ada beberapa kalimat itu yang harus sesuai maksudnya Miss. Nah, di belakang jadi begini. Titik. Ini kan panjang gitu ya. Klausanya kan ada 2. Terus koma, terus subject plus would have plus verb 3. Nah, di depannya ini, yang di depannya itu, jadi dia harus berupa polanya if conditional. If you still remember ya, in a middle school or high school ya. Nah, terus jadi polanya apa, Miss? Itu ada ditambahin, let me make it into different. Jadi harus dikasih if ditambah subject ditambah had ya. Begitu tambah verb 3. Nah, ini agak rumit memang, agak jelimet ya. Tapi ya gimana ya, memang begitu polanya. Nah, terus kita cari sekarang di pilihan A, B, C, D ini mana yang hampir mirip dengan pola yang Miss Eva tulis pakai tulisan hitam itu. Sorry? Yang mana? C. Delta. Harus pakai had ya. C. Betul, karena pola ini
Right. Kalau nggak mau pakai if, itu bisa ditulis dengan had plus subject plus verb 3. Nah, verb 3-nya udah ada nih, been. Nah, berarti ya sudah. Satu-satunya jawaban adalah yang C, begitu. Gitu guys. So, the best answer is C. Right. Okay, number 5. Runyi ya. Number 5 apa nih kira-kira? Yuk kita perhatiin lagi. Ada berapa klausa? Itu banyak klausa loh ya. Kalau bingung, Miss kok taunya itu ada banyak klausa ini gimana? Masih ingat kan ya? Kalimat sentence with multiple clause itu harus ada tanda bacanya yang berupa koma atau penghubung. Nah, penghubungnya itu bisa aborsi kala itu ada adverb of time or clause connector, ada juga connector sebenarnya seperti which, that, something like that. Nah, ini kita lihat aja nih. Nih, ini clause penghubungnya ada which. Terus belakangnya ada lagi that, That. right? Ya kan? So, kita lihat yang utuh-utuh aja dulu ya. Ada artificial kidney candidate, subject. Terus would receive, Receive. verb. Nah, terus belakangnya lagi the decision, subject. Ada lagi is, verb. Nah, ya wes, berarti aman, Miss. Ya udah balik ke depan lagi ya. Hospital committees itu apa berarti? Subject. Ya wes, berarti kita butuh apa? Kita harus ada lagi spend-nya itu apa? Verb. Verb. Wes, berarti kita disuruh mencari apa jadi? Pelengkap. Apa ya? Kita disuruh mencari apa? Konektornya masing-masing sudah ada. Ya wes, nggak usah cari apa-apa, ya pelengkap dari itu aja. Jadi yang mana? C. C. Yes. Gitu ya. Let me know ya. Misalnya ada coret-coret begini, right? And then because I just usually directly clear all drawing. So if you want to just like capture it or you want to screenshot it, bilang ya, nanti keburu Miss Eva hapus. Okay, is it okay for me to clear all? Udah, Miss Eva clear all ya. Sudah mulai pusing? Udah, Miss. Oke, baguslah ya berarti ya. Kan kalian menghitungnya selalu pakai angka, right? Accounting gitu kan. Kali ini Miss Eva berhasil membuat kalian pusing because of English. Nah, nih yuk. Semampunya aja kalau yang ini ya. Cari yang kurang tepat atau yang salah dari kalimat tersebut.
Number 6. Ada yang tahu jawabannya? ABC. Great. Because of what? Harusnya qualify. Iya, karena kenapa kok qualify? More than half of the children. Itu banyak. Right. More than half of the children. Harusnya berarti qualify ya. So, qualify. So, the answer is C. Right. Number 7. C, ma'am. C. Because Double subject. C-nya subject. It's-nya kenapa? It's flames ya, itu dari kata it's flames. Ini inverted ya, kalau remember kan 5 miles beyond the hills. Nah, ini adalah apa ya? Kata keterangan tempatnya gitu. Di balik gunung itu kan, di bawah bukit-bukit itu. Nah, jadi subjeknya yang mana? Oh, fire, guys. Jadi di invert, di balik. Harusnya Was. Was ya. Gitu. Yang B. Harusnya was. Oke, lanjut number 8. Iya. Terakhir. So, apa nih kira-kira nomor 8? Ada yang bisa? So, kettle drums. Nah, ini subjeknya ya. Terus yang di tengah ini, verb-nya itu ini. Nah, berarti yang di tengah itu cuma noun phrase saja ya. Atau mungkin dia adalah klausa lain gitu. Nah, jadi yang mana, ayo? C. C, kenapa? Harusnya was. Kenapa kok was? Karena cuma satu. Satunya yang mana? Kettle drums. Itu ada S-nya, guys. Banyak ya. Jadi ini tuh ini.
kettle drums ini verbnya itu were ini. Siu. Nah, ini. Nah, yang salah itu ini. Kenapa, Miss? Begitu. Jadi, benar ya, beberapa kata itu memang boleh ada konektornya ya. Karena what di situ tuh mungkin bisa jadi dia sebagai konektor, right? Tetapi konektor yang tepat adalah bukan what. Begitu. Kan konektor tuh ada banyak ya, ada yang that, which, where, when, gitu kan ya. Nah, di situ itu bukan what harusnya. Kalau nggak pakai what pun that's okay. But if kalau nggak pakai konektor pun sebenarnya benar ya. Were first played on the horseback itu aja udah benar. Tapi kalau mau dikasih konektor harusnya bukan what tapi that. Begitu. Paham ya maksudnya, Miss? Jadi kan kadang-kadang tuh ada misalnya kayak who itu dipakai untuk konektor yang menghubungkan orang gitu kan. Ada juga yang whose kan, ada juga yang which, ada juga yang paling aman untuk semua adalah that. Begitu. Karena kalimatnya di situ kan kettle drum yang gitu kan. Pertama dimainkan di kuda gitu kan, di punggung kuda. Nah, berarti bukan what tapi harusnya that. Oke, jadi harus dilihat juga konektornya yang tepat apa. So, the best answer is A. Sudah pusing? Nah, udah jam 7 lebih. Kita lanjut next meeting ya guys. Nanti daripada I add you more problems with your lazy evening ya. So, yes. Thank you so much for having the class today. I'm gonna see you again tomorrow. Tomorrow Friday ya, insyaAllah, right? So, thank you so much ya for helping me to answer these difficulties, right? So, I'll see you next time, right? Bye-bye, everyone. Eva, Thank you. besok jam 3 ya? Oh, oke. Kelihatannya kalau Jumat Sabtu itu Miss Eva jam 3 sore ya untuk pelatihannya. Oke. Terima kasih. Ini linknya sudah semua absennya? Sudah, Miss. Sudah ya. Oke, terima kasih untuk partisipasinya malam hari ini. Selamat malam. See you next time.